pini ilitum song tongsekot pen press meet kepha alamthe sonthom alamthe do. Number isi abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akehai alangli keche kepe aphan sitame longle apatta pilapji pu. Laso aputhak kan ningje do, laso aputhak kan nelitum ithe pini nelitum ningjeji. Lapen number hini abangke penap mane 20 August nelitum APHLC party pen itum mass rally nelitum thik pon tanglo. Seta laso mass rally aputhak kan nelitum ithe pini ningjeji. Pen kethom number abangke nelitum APHLC along aphrang keklem bangphu, alangli men ke Rajen Timung pulo, alangliphan party pen expel detlo. Si alangli atumi het tame press meet kangni do. Alangliphan kopi athe si alangliphan party pen ke-expel ma, laso aputhak tame ithe pini nelitum ningjeji. Lasi non aphrangsi neli kani kangtung abang lahelo. Ahokpet abangke atumi Rajen Timung akehai alangli press meet kangni ahut APHLC party aphan penang an anong mugijo ason dolo. Lapen youth wing atum aphan isi soni alam alangli keningje pon do. Lasi alangli alam si nelitum non aphrangsi kevoi nangji pulo, important hala ta important lo. Te voiphit sita nelitum halaso alam pen aparte kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang akehai alangli rat ameipi along longle aputhak kaningje aputhak si nelitum alam bangso muchot pusi nelitum mathasi halaso alam si nelitum ningje aphrangpo. Kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai, Tuliram Ronghang akehai, alangli rat ameipi along alangli ningjelo. Alangli kaningje athe ke lahelo, alamthe ke lahelo. Je keche kepe mate Hindi speaking lapen Bengali akhei atum aphan sitame longle apatta abangke nangpithaipo pusi alangli rat ameipi alongsi lamchak chipidet. Lasi alangli laso lamchak kachipi ke kopi aphansi lapuson alamchak alangli kachipi nangkok. Nelitum abangke manghu haklo. Longle phelang jongsi ilitum alongle komane arideng along damjui pulo tangte, ilitum aphan kopi ale pulang. Alangli ningjelo, Assam Land and Revenue Regulation Act 1951 aron pensi alangli abangke ningjelo pusi. Assam Land and Revenue Regulation Act along abangke 1951 alongso aron abangke tribal, non-tribal pu ason difference ave. Haladak jongdam dak de. Je non-tribal aphan longle pinangji pu lason ketok ave. Lasi alangli labangso alam kaningje abangke Sixth Schedule kepiphuk alamsi alangli ningjedet. Sixth Schedule ke lake isi ahongbidhan, isi ahongbidhan si alangli kapiphuklo. Lapen itum inglong akhei atum ajakong keche arideng kachodai alamsi alangli ningjedet. Longle phelang jongsi ave pulote itum akhei ta reng un-edetji. Lasi arnivang nelitum ningjelo, longle lapen khei ke lake cherap long ahormu. Alangli lapuson alam kajun udak alam kaningje ke atumi heta nelitum spokesperson ningjelo. Alangli methang jongjong anghoi ketoverji aphan, kacharaikomji aphansi keche arideng, keche atum along kachepachongdam pusi alangli ningje. Lake nelitum alam pen chot kelo, akam si non nelitum thekdam longlo. Lasi alangli lapuson alam kejun udak alam kaningje abangke, lake nelitum asap ta chedon unde. Mantune ta lake nelitum chedon unde. Sixth Schedule la aron kepiphuk abangke lake alangli jongjong anghoi aphan chot kali. Lake Karbi Anglong arat akhei atat si lake keche aphan kachodai. Kopi aphansi Sixth Schedule itum aphan nangkepilo? Kopi aphansi Sixth Schedule inglong akhei aphan nangpanong pen itum aphan nangkepilo? Halaso alam abang alanglitum montri dam peme nangpo. Sixth Schedule ilitum aphan nangkipi lake specifically lake longle aputhak kacheraikomji aphan itum aphan lake Sixth Schedule paragraph 3 along tokdak do. Lake longle lake ilitum aphan keraikomji aphan aron kechoklim pen ke, itum kecheraikom kecheprotectionji aphansi la Sixth Schedule abang ke ilitum aphan nangpilo. Tangte labangso aron itum aphan nangpidet aphi seta alanglitum pini arni ta aron selamlelang ahok alam lo. Halabangso aron keselamledet pen ajok alanglitum ke la 1951 Assam Land and Revenue Regulation Act alamsi alangtum ningje bomlo. Jongsi Assam Land and Revenue Regulation Act aron pen alanglitum klem pusitame, klemji pusitame, lake Sixth Schedule aron pensi alanglitum lake klempek nang. Sixth Schedule aron pensi lake alanglitum klempek nangji, kali pulote lake aron karkan lo. It has to be follow the objective of the Sixth Schedule. Jongsi ALRR aron enji pulo nang. Lasi Sixth Schedule aron pensi klemvek nangji apot Sixth Schedule along kopilo nangpo ya. Amuher nangli ningjelo. Lake ilitum aphan nangkeraikomji aron, longle phelang keraikomji aronsi itum aphan nangpilo. Komat atum arideng pensi itum cheprotect nangpo. Itum alongle phelang. Komat atum arideng pensi itum cheprotect nangpo. Komat atum mela itum cheraikom nangji ke. Karbi hian angbong. Kan? Dimasa pen Karbi angbong. Inglong akhei angbong. Kan? Mate ha America aso pen ma. Mane Bangladesh aso pen ma. Kali. Lake India arlo kedo non-tribal mate keche atum pensi itum aphan protection kelongji aphansi lake government pen itum aphan pidetlo. Aphrang pensi. Lasi ithe alam la nangtum achat nangtum a-channel hui pen CEM Tuliram Ronghang kehai aphan karju kangtung ke lahelo. Matangte alangli kachinivek nangji abang lahelo. Sixth Schedule itum aphan nangkipi kopi aphanlo. Thengpi thengphrang keraikomji aphan chot ma. Itum mane, itum a-traditional keraikomji aphan chot ma. Mane itum ala kheti bati keklemji aron aphan chotlo. Kopi aphansi nangkipilo halaso a-basic a-knowledge abang ke CEM Tuliram Ronghang kehai aphan chinivek nangji pusi nelitum nangtum a-channel hui pen nangchinivek dun. Sixth Schedule nangkipi kopi athelo labang ara a-first and foremost alang chinivek nangji. Halaso basic alangsi chinine pulote lake kosonsi council kechari nang. Lasi Sixth Schedule paragraph 3 along explanation abang hadak alangli langdam peme pen, komane ke thek sar abang aphan arju pame pen alangli langdam mati tali dam lo theklongji lo. Itum aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan jakong nangpidetlo, Sixth Schedule empower detlo itum aphan. Nangke-empower kopilo? Itum aron selam un pusi nangpu. Kopi aron lo selam un? Longle aputhak aron selam un pusi dak nangpudetlo. Lasi haladak, halabangso aron along alangli langdam peme lo pulote alangli chiniji. Matangte chini pame pensi alangli keche atum athengno arjap thor pen longle phelang mate patta nangpipo pu alangli lamchak kipi ma. Intentionally si alangli keningje ma. Jongsi intentionally si alangli keningje pulo tangte Karbi Anglong arat athengno CEM Tuliram Ronghang aphan neli chunbilo. Nangli prapjin pen labangso alam keche-en-ikdetlo. Nangliphan ta mesenpo, nangli family aphan ta mesenpo, itum adet longri, itum akhei aphan ta mesenpo. Halabangso alam mane nangli prapjin pen che-en-ikdetlo. Nangchunbilo. Nelitum arnivang ningjelo. Politics along akangtui nangding le nelitum seta. Kenangji akhei dak an le pirthe along long-et seta. Elongle ephelang edet jongsi birdet, ekhei jongsi birdet te ali ave. Lasi CEM Tuliram Ronghang kehai nangliphan nangchunbilo. Nangli parnisi keningje alam nang ke lake itum Karbi akhei kevirdetji aphan si nangli ningje ronglo apotsi, nangli ta Karbi apotsi labangso alam che-endet ra, nangli kemesen alam laso alar ningje rong, nangli kemata ningje sangji apot. Lasi che-en-ik noi pusi nangliphan nangchoningri. Laso alam lo, number one alam. Ke number hini alam abang ke lahelo. Isi ning arong mi alam lake. Penap, August 20, Karbi Anglong arat aphan kechoningri. APHLC pen isi thedung a-rally kepaman ponji aphan si nelitum arni hot pametang. Lasi Karbi Anglong arat do-an penap abang ke nanglitum chat asai le dus ta nangchetong dun vekji aphan si nelitum ahin pen nangchoningri. Halabangso rally athe ke lahelo. Itum demand rak do, Article 244A Autonomous State, lapen ke Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 alam, aron keselamji alam itum ke demand do, kechun vekji aphan, lapen ke Adani Ambani aphan non BJP atum longle kejor, halaso aphuthak itum kachesong ji penap. Lasi labangso kachesong lake inut banghini aphan apharman kali, lake Karbi Anglong arat apharman si chesongji apotsi nangtum vang-iknon, adim ke Diphu, lake dak Birla Sarada Field pen pangchengsi dak itum council an itum vangji. Lapen ke dak isi along tame itum pale dan hai mene. Lasi Karbi Anglong arat do-an, inglong akhei do-an, BJP along kedo Karbi atum do-an sitame, Congress along kedo Karbi atum an tame, inglong akhei do-an sitame, nanglitum methang alongri aphan matha pen penap abang ke nangchetong dun vekji aphan si nelitum hoi pen nangtum aphan choningri ponlo. Number hini. Kethom number abang ke lahelo. Atumi APHLC along pen ke-expel tang abangphu, akehai Rajen Timung, press meet kani do, press meet along lam kani do. Laso aphuthak nelitum alangliphan kopi athesi ke-expel nangkok ma, laso alamthe nelitum paklang ponpo. Arsik jin alam lo, Karbi Anglong arat, APHLC aphan kekroi arat, khei aphan kachingthon arat do-an atum inut banghini atum aning alamthe kachini pameme atum aning oi tahai po. Ta kachini atum an kachini-etlo abang ke. Kopi athesi Rajen Timung aphan APHLC a-party pen ke-expel nangkoklo. Lake sonthom a-reason do. Sonthom a-reason do, sonthom alamthe pensi alangliphan expel ponlo. Nelitum publicly rat athengno nelitum alangliphan labangso alam nelitum voiji ning hanghe. Athe nelitum non kaningje alam ningjelo pulote lake alangli chot lake therak nangji kali, alangli ahem asor atum adon rat, adon arap atum an therak nangji lake. Lasi nelitum lapu-an arji keding ta alangliphan publicly abang ke nelitum lapuson alam ke kaningjeji dei aphansi nelitum chekhanglo seta alangli atumi press meet along kaningje alangli pakekdang alamthe dolo. Cheparoka angdeng alangli dolo. Lapen ke akoi kipi APHLC aphan, youth wing aphan, lapen ke APHLC a-party central committee aphan akoi kipi dolo. Lapen komane atum alangliphan kether kehap puta alangli akoi kipi thap dolo. Laso aphuthak nelitum alangliphan pen danglok Karbi Anglong arat aphan nelitum paklari aphansi nelitum pen. Sonthom alam. Number isi abang ke CEM Tuliram Ronghang akehai along, ha Guwahati five star hotel along chetong dam joilo. Number hini alam abang ke alangli chetong dam, CEM aphan chetong damdet pen alangli kopilo pu, APHLC a-president nelitum asar J I Kathar aphan party a-president pen lar nangji pusi alangli ningje. Number kethom alam, alangli party kimi keseng. La sonthom alamthe pen apotsi alangliphan party pen expel det. Lasi alanglitum Guwahati CEM Tuliram Ronghang akehai along chetong damde aphrang, nelitum nithom aphrang pensi nelitum birta longlo. Nelitum birta kelong ma lapu henlo, penapdik Rajen Timung lapen ari sangho inut banghini atum Guwahati along CEM Tuliram Ronghang pen chingki thanampo, chingki pame tanglo. Lasi nanglitum langdun pamelo. Kali pulote itum a-party heno dakpo pusi inut BJP along keklem abangphu, dei, top leader angbong pensi itum aphan birta pale. Ahok alam amen ma itum mention si. BJP along klem abangphu top leader angbong pensi itum aphan birta pale. Lake APHLC pura full supporter, lapen lason atum saidelo BJP along ta arleng atum an ke. Alanglisi birta nangpalelo, masi neli pulo phone pen nanglelo. Kali yang bangphu. Bas ah itum chetong damlo, nangthanlo. Aphrangsi ke neliphansi birta nangpilo. Ahok lo, lake chethan dak pen pon. Amatsi neli vet chokche pusi, umudin je pon chepon, hakhi aphan. Amatsi nangthandun alangli lasonlo. Laso alam longlok pen nelitum ingsamrilo. Ingsamri atheke nelitum emek hini thekdun longle lang apotsi itum dokrip senang pusi banghini mo chingkilo. Ma aphi abangke nelitum arni nangchoklo pote itum inquiry nangkoi pusi nelitum itum banghini than nangji pusi alangli Ronghang Sangho aphan nelitum thanponlo. Lapen itum asar Bikram Hanse aphan nelitum thanlo. Lasi itum bangphli abang lason knowledge dolo, ta central itum badu chini. Amatsi nelitum khobor enlo, arni nanglelo, CEM Tuliram Ronghang ta Guwahati damlo. Hadak si dolo pu confirm longlo. Adunthu abangke arni nangle penapdik puson arni nanglelo, laso ahut abangke neli methang amatsi alangli hem damlo Reni Timung ahem. Damsi alangli aphan neli 7:38 lo ma hem kele, osomar atum si nangthandun abang ave, adapprang nangbarji. Hadak pen nangbarji, mat itum chethandun to nangbo. Malom de la, itum theklongle. Guwahati dong damne, Manja dong damne, itum chinine. Apotsi koson confirm ni amatsi nelitum kematha abangke alang along chelangdunver, alang along chelangdunver angbong pen, dak Rongkhelan along han kechojor abangphu itum asongja pulo, APHLC asongja pulo, Ritu Teron akehai. Alangliphansi neli call. Teron Sangho nangli nalo do. O sir, neli non dak yo, Taralangso gate adung gari kecham. Eko pute bang thang dak gate adung si do pusi alangliphan hangdat. Alangliphan hangdat lo si arjulo, nangli chini ma Timung Sangho nang pu nalo na. O, Guwahati dam sir. Kipon ko. O, case dokok to, case bail cholai de amatsi Guwahati dambom. Kalang ma. Alam ba alangli lason thanlo. Amatsi itum chinilo, confirm lo, alangli Guwahati kedam ke kaprek kali, case aphan kali, alangli CEM aphan chetong damlo pu confirm lo. Amat la confirm det pen, confirm det pen, nelitum abang, nelitum sir Bikram Hanse aphan nelitum thanlo. Bikram Hanse ke aphan thanlo, amatsi alangliphan, alangli abang VP pen thanlo to, VP aphan. Eto VP Rajesh Tisso ke aphan thanlo. Eko Timung Sangho ke, lason son tangho pu alam lo, amatsi alang VP abangke direct phone call pilo. Timung Sangho, nangli CEM aphan chetong dam pote. Damje damri ko, damlo pulote mo Central Committee along pine alam do puta neli nangthan dun, pusi alangli klardak alamthe alangli ningjelo pusi nangthanlo meeting along. Amatsi ke la tangdet pen arnisi, arnisi nini aphi alangli Diphu chevanglo. Sir Bikram Hanse aphan phone nang call lo. Dong VP abang. Dak abang tha, pu dak, pene Birla ala, Hotel Hempi along. July tarik 2 arni. July tarik 2 arni. July tarik 2 Hotel Hempi along nanghanglo. June 13 si dam. Amat laso ahut nelitum banghini ta alang along dunlo. Hotel along, Hotel Hempi along. Amatsi nelitum bangpho. VP akehai, lapen Rajen Timung, lapen nelitum asar Bikram Hanse, lapen nelitum banghini bangpho pada chingkilo. Amatsi alangli nangthanlo. Alangli chinilo nang, chethan det si tumi nelitum, tumi dik nelitum Guwahati. Guwahati nelitum dam. Halaso kedam abangke nelitum neli case dokok pu. Alangli chipu case dokok. Neli arlong kelo akam keklem ahut, neli ha Arunachal amonit pen poisa choramdet. Laso poisa kachitu nangji dolang. Chitu tong the ko bang. Dak Karbi Anglong BJP atum, CEM Tuliram Ronghang atum. Halaso amonit aphan pressure piret amat nephan case nangpichot. Amat laso case nangpichot, amat laso case abang ne bail cholai dei aphan Guwahati dambomlo, amat laso Guwahati dambom ahut CEM Tuliram Ronghang abang nephan Guwahati abang aphan chinidar amat aphan phone nang call dunre. Phone nang call dunre amatsi ta bur ponchok. Ma bur ponchok ma CEM Tuliram Ronghang nangkethan ke sonthom alak pele. Isi abangke Angtong akehai aphan nangsorsa dunlo, Bikram sir akehai aphan nangsorsa dunlo, JI sir hem batai pilo sai jun dam pu alam nangthanlo. Number hini abangke, alangli ningjelo, itum APHLC party hai nangji pulote 15 crore tangka nangji. Pusi alangli ningjelo. 15 crore tangka itum ke theklong nang, APHLC along ke. 1, 2 crore ta itum non make itum ACC election ta jalan ta rat anjing kemi mesti ban itu. 15 crore tangka nangji pusi alangli ningjelo. Itum mang huwong le he. Toh tangka ke longthek jade mesen lo, ulang itum ta. Tapi aphi si ke third number alangli ningje thulo, third point abangke, JI Kathar akehai aphan president lar nangji pu alangli ningje khutlo. Patta hini ke tham ningje. Amatsi la-an nang itum ning oila, ning oila. Amatsi alangli pudun lang, sir nangli laso alam ke ningje chokchedet ibu pu. Kopilo pu chokchedet po pusi alangli nangthan. Meeting along si ningje ningje pu, nephan expel ibu, nang expel nang pusi alangli ningje. La ningje det pen aphi chikak phone lo. Aphi abangke laso alam abang itum Central Committee along birta nangpale nangkoklo. Lason son si alang nangkeningjelo sir, pu alam sir nangthan nangkoklo kado kita. Nangthan nangpi tangte ma sir, nangkum nangpilo, immediate meeting hangdun pusi kedamtang achiklo tarik 15 meeting hanglo. Lasi meeting hanglo chingvailo de. Tarik 15 arni. Meeting hanglo chingvailo, kachingvai athe lapulo. Alangli hotel along koson nangthan ma laso alam itum than meeting lo, itum bangkethom. Than mesti tangte isi isi pen itum ingsai nang. Ma ingsai lo. De. Alangli pulo de. Bo main point alam dak lo de. Alangli pachu bai alam dak lo kine. Alangli pulo Arunachal amonit along poisa lam det, arlong kelok kam keklem ahut. Lasi halaso arlong kelok keklem, arlong kelok kam keklem ahut kelam det amonit, apoisa kelam det amonit along CM Tuliram Ronghang mate BJP atum pressure pidun masi lapen case chok mo dei. Tangte CM akehai abang kosonsi Arunachal amonit along je Rajen Timung prem do pachini. Matha tha nangtum. Bisar along neli prem do. Nangtum eko besang ho, nangli amuk Teron along prem do pode dala nangtum unji. Eko te besang ho, nangli amuk Ronghang along 2 lakh prem do nangtum unji ma. Lake pune. To prem do, Arunachal along prem do pu alam ni chini seta abangphu lahelo jo kosonsi CM akehai kechinipo. Arnam era para kechinine. Mane pine la Rajen Timung akehai abang ke kita mane pine kepaton palang abang pidun krim CM akehai. Lapuson kali ya itum chini. Arunachal la Karbi Anglong angbong ta nangli komat alongsi prem do mane itum chinine. Chethan thik pulo tangte. Non ke alangli aphan ke ha Arunachal amonit aphan si CM abang chinidet ma case pichok pressure pidet ma pu. Ha, number one point alangli aphan che. Number two point abang ke alangli Guwahati dambom un ahutsi CM abang. Alangli Guwahati dampo chinidet ma phone call dundet pare. CM sir akehai Rajen Timung Guwahati dambom kosonsi chinilo. Nangtum puthegi ma non laso tovar along ma chala nangtum adon ako mane chala abang to bhai mene. Ei, ko la yo, la ni pisar chala bom dei ho, nangtum pu unji ma. Pune, tangte Guwahati kedam pu kosonsi CM akehai chinidet le phone ke call dun nangpo. Number two alam, ta chupai. Laso alam meeting along chingvai. Number kethom alam. Number kethom alam chingvai thelo. Alangliphan jongsi CM phone call te dambek nangji ma alangli. Laso alam na chingvai. Lapen ke overall abang ke alangli abang ke Guwahati dambom un ahutsi phone ke call dun pu jadi. Seta nithom aphrang khobor longlo. Khobor long-etsi victim kethan lo si victim abang kethang lo pen. Chopai det lo bung ta. Lasi overall alam abang ke alangli chopai det lo ke pre-plan pensi alangli hadak kechetong ta pu alam confirm det lo. Apotsi laso alam aputhak pu ta alangliphan expel angdeng ramai lang, show cause notice pele nang pusi cherai lo. Number isi de. Anke number hini abang ke alangli president la nangji pu alam alangli ningje. Laso president la nangji pu alam kopi pusi kaningje lo, CM pen chetongdam der aphi si alangli president la nangji pu alam alangli ningje. Lasi lake chokchelo pusi Central Committee along kedo ta ningje. Laso alam pen apot, laso ni alam pen apot alangliphan tarik 15 aningve abang ke show cause notice pele nang pusi alangliphan cherai det. Lapen det tarik 15, tarik 16 arni abang ke neli lapen ke Bikram Hanse akehai lapen ke Women Wing Secretary Kaku Rongpipi. Nelitum bangkethom Guwahati nelitum mala leader of opposition, apa leader along Rahul Gandhi abang nelitum chetong longle phelang aputhak. Hadak nangthan tha pusi kedam. Laso dam nangchitu, kachiru un ahut Dokmoka Dikrutpi Hotel along ancho pon sanang pu arni sam 4:30 malom lo. Amat laso ahut nelitum General Secretary mata hanglo, lapen Robinson Ronghang akehai mata hanglo. Mohamaya ex candidate. Lasi alangli aphan ta hanglo, masi GS nangkele aphrang. Ma GS nang birta pilo. Ber Rajen Timung ke atumi Korkanthi along party kimi keseng akam klemdet. Ronghang sir ta nanglelo, neli arjulo kalang, kalang. Alangli ke party kimi seng nang pusi ningjelo lapen ke party kimi seng le kuti kuti tangka abang ke ne vanpo pusi alangli chechak khotlo pusi alangli ta ningjelo. Amatsi pathalo lata. Alangli non ke party kimi keseng akam ta klemdet. Lapen ke alangli treasurer loksi ningkan throk APHLC along. Treasurer keklem un ahut ke alangli Central Committee along kuti kelo, alakh kelo, dak 20-30 hajar poisa ta alangli van ma ma. Seta non ke party kimi senglo pulote alangli kuti kuti tangka vanji, guna tangka lo. Lata mathalo. Lapen ke 16 tarik arni ta dak Diphu Lumbajong along Council Ronghang hem along tame laso party kimi meeting ta dolo. Lahai hui alam meeting birta long lapen. Apotsi immediate meeting hang, apotsi 17 arni ako meeting hanglo. Lasi alangliphan ke first ke expel li show cause notice ke pele. CM aphan chetongdam, lapen ke alangli president la nangji pu alam, lapen ke lason thaksi alangli party kimi keseng. Party kimi keseng lote lake party pen angtan pen alo. La-an nang kelang, majok party kelang dilo. Congress nang dono, Congress nang dobomsi party kimi keseng te Congress party lang dilo. Ba BJP nang dobom pensi party kimi keseng te BJP atum lang dilo. Lang dilo. Lason thom a-reason pensi alangliphan party pen expel detlo. CM aphan kachetongdam pochot le lahan ke expel pik. CM aphan kachetongdam lapen ke alangli president la nangji pu alam pen apot ke alangphan expel pik. Tangte party kimi keseng pu apotsi alangphan expel det. Lake badu party lake accept un-e. Lapen non aphi birta along thulo, dam rapet ajirpo angbong pen, bang throk atum dam Guwahati lo, bang dam rapet angbong pen ke, hala banghini, David Kathar akehai lapen Sanjoy Killing akhai abang ke, laso poisa kachedilong abang ke dun kedunlo seta lake chokchedetji, rat aphan, det aphan kachojorlo amatsi alanglitum aphan aphan bang chuisi, nangchethan labang. A-proof ta tumi peklanglo ke, atum voice record mar long thai social media viral lo pura. 30 crore pensi alangli chethan. First ke alangli pulo 30 pulo, ma CM akhai thanglo, 30 lakh mariang. Kali 30 C, 30 crore. That means 30 crore pensi alangli APHLC aphan kejorji. 30 crore pensi Karbi Anglong arat aphan kejorji pu alangli kematha. Lasi lapuson abangphu aphan party pen ke-expel ke lake akahingno kalilo pusi kadokave rat aphan nangpuji. Athe APHLC a-party ke lake rat aphansi kardam, khei longri aphansi kachardam. Non jongsi labangso party jong pen jongsi rat aphan chojorlang pute kevangthuji a-party komat aphan ning chethe-lang Karbi atum. Ning chethedam, ning chethedam thai ko. Lahelo bang direct last party lo pu bang rat aphan nangpu. Hala Shillong along kedo Ronghang asong ta nangji lake. Laso party henlo J.I. Kathar last bullet lo. Ahok alam lo. Lasi rat aning kachethe a-party ke APHLC a-party henlo. Pen labangso party non ke nangthe nangding tanglo, non ke hayang deng nanglelo. Lasi BJP atum la divide and rule a-policy nangkeklemdunlo, seta fail ta, itum theklonglo batai batai. Itum party aphan nangtong, APHLC party nangtong, batai batai nangtong, seta itum un-edetlo. Non Rajen aphan use lo itum, lata un-edetlo. Athe klangdaklo lata. Atumi kata, kadokave itum kaningje alam. Alangli atumi voice record alam klangkle aphrang si 30 crore, 30 crore, chiyore, chiyore, klang-ulo ke di. Ketok pen kadokave klang-ulo ke. Ta atumi ke lake, itum klangdaklo. Alangli itum kachingki, hotel kachingki alam te klangdaklo. Lasi, alangli lapuson keklem abangphu abang ke, itum Karbi Anglong arat, itum chakchedet. Itum apharlo nangchojor aphan sama keklem. Lapen alangli atumi press meet along kaningje do. La alangli kether kehap. Badro therhap he, APHLC a-party pen ke, Rajen Timung aphan chot kalilo. BJP along do Karbi arat therthe. Congress along do Karbi arat ke therthe. Madu aphan itum ke therthe, athe itum hak kecheng pen pini arni anta, itum amei phu asar J.I. Kathar abang ke peacefully, democratically si itum kengkam chijorbom pini arni anta lapuson lam chulo. Mate alam kelam tum ave, lapen itum klemkle, kedamtang itum klemkle, kevangthu arni anta itum kachibhong kachengchek, lason abang ke itum klemkle. Lapen itum lam chaklo lagi. Lasi alangli lapuson lam keni abang ta chokchedetlo. Alangli methang kachiri aphan pura komane komane apoi kepithap ke non akai atum itum chechakche. Lapen a-proof ave alam, angkur kave alam, ke kene thap ke nelitum karju lagi. Lahelo, nelitum pinang teman, Rajen Timung alamthe aphuthak ke, nelitum lam klar mate rat aphan kepachini nangtum alamthe ke lahelo. Lasi ahokpet alam ke lahelo. Lasi nangtum men kopine ason karju nangji ason do karju tame lapen, pu alangliphan le, apor pilo Ronghang asong aphan alangliphan ta, ikitini pani. Malom lom la social media along theklongle, APHLC along ke penang kachiri yang atum do. Te latum dak pelo la Rajen Timung aphan kekroi atum lo ma, mate nanglitum ahin pen kopine ke lang chitonte do council kachiri yang. Kachiri yang atum hedi. Bang pine do. Dei, bang pine do. Hala bang pi angbong manta inut abang ke la kachiri yang pame kali. Chinidun, chinipin mesi hala abang ke a-signature and then masi tarlok ya. Hala ke non itum nonsi do. Non itum do. Abang hala bang kethom, banghini abang ke hala tu yarni chini posta, lahai khadang alam lagi. Lasi, laso aphuthak ke lahelo, alangtum kachiri yang abang ke, alamthe abang ke la, bad baki la osomar atum abang ke la, IT cell atum abang ke la, ke ini kachiri yang thap, lapen hala bang thom nang kalang lagi. Lali ben lam, ini kan ada. Kali na. Kalanglo, non penang alam ke alangli klardak pen thanlo, tangte laso along isi hini neli kethan unji abang lahenlo. Tarik 2 July chiklo si nelitum aphan hotel Hemphi along nanghanglo. Hadak kadokave kachingki kachethan alam an abang ke alangli than peklarlo. Lasi adap chingki chethandet pen aphi aningve baji 8 sirkep along neli phone call lo, Rajen Timung aphan. Osar nangli pini kaningje alam nelitum sokjetlo. Mahuhaklo kopi pulo. Amatsi alangli nangpulo, lahai alam ke phone pen chethan nangne. Hem le vangnon pusi, next arni adap, baji 9, baji 10 ason apor si nelitum damlo. Neli nivek le, neli jirpo do, Dhonsing Terang. Alangliphan si chehang ponlo. Amatsi nelitum banghini si dam hadak. Amatsi hadak kedam pen alangli kaningje ke party along alangli keklem kedam kachepaduk kadokave alam thanlo. Hala abang mesenlo, Alangli kedamtang arni abangke party along keklem kedam kachepaduk mesenlo. Kachepaduk jongsi langdamlo pulote J.I. Kathar ke pini all Karbi Anglong, all Karbi Anglong chot kali, Dima Hasao, North East angkang alang chepadukpik. Kachepaduk along ke alang along pumdelang. Akhi ada kachepanghi ada itum pumdelang. To hala kachepaduk abangke lali isi angdeng lo. Seta alangli halason apun dal hason helo. Party a-president la nangpo. Party a-president la le pote itum party haihe pusi. Ante alangli APHLC along kevang ke, kevang kecheng pen ta J.I. Kathar si president lo. Alangli haihe pute chinilo kopisi APHLC along kevang nangpo. Lahelo la question abangke.